Cocotte tricote. Une histoire écrite par Christine Bégel. Cet hiver, il fait un froid d'ours blanc. Gare au gros rhume. Heureusement, il y a Cocotte et ses pelotes. Tu me fais la bille pour mon cou ? Demande le bonhomme de neige. Et tric, tric, cote, cote, cocotte, tricote. Une grande écharpe orange pour le bonhomme de neige. Et mes pieds ? Dit le pingouin. Tric, tric, cote, cote, cocotte, tricote. Des petites chaussures bleues pour le pingouin. Et ma tête, dit la vache. Tric, tric, cote, cote, cocotte, tricote. Un beau bonnet vert pour la vache. Et mes fesses, dit la baleine. Tric, tric, cote, cote, cocotte, tricote. Un gros maillot de bain jaune pour la baleine. Et mes pattes, dit la girafe. Tric, tric, cote, cote, cocotte, tricote. De longs collants blancs pour la girafe. Et mon bec, et ma tronche, et ma bosse. Et mes ailes, vite, tric, tric, cote, cote, cocotte, tricote. Une cagoule pour le canard, un cache-nez pour l'éléphant, un pull pour le dromadaire, un manteau pour l'alouette. Et nous, crie le cochon, le hérisson, la fourmi, le hibou. Et même le loup. Mais plus une seule pelote. Allons bon. Tric, tric, cote, cote, tric, tric, cote, cote, tric, tric, cote, cote, cocotte, détricote et retricote, tricote. Une couverture pour tous. Oh, elle est forte cette cocotte, non? Chut.